6-aastane poeg ütleb mulle peaaegu iga päev, et isi, ma igatsen sind. Seda igatsust teie vastu nägin mina meie kontoris juba pool aastat tagasi, kui tõsised ettevalmistused selleks võistluseks algasid. Ma loodan, et meil on varuks teile nii mõnigi uus üllatus. Tuleb ilus päev ja ilus õhtu ja me hoolitseme selle eest, ma luban. Ja head mängu! Me teame, et jalgpall on parem kui seks, korvpall on parem kui jalgpall, kui hea on golf. Kui augud oleks suuremad, siis korvpall järel kohe teine koht. Aga aukudest rääkides, et me teame ka seda korvpalli taustaga ka inimestena, et korvi rõngasse mahub peaaegu kaks korvpalli. Mis sa arvad, kas golfi auk on palli suhtes suurem või väiksem kui korvpall? Tegelikult on vist suurem, ma arvan, aga mängus praegu ei paista. Sul on õigus. Ideaalne püüdi! Nägita, jah. See jäin vist ikka isegi videolekki. Jalgpall pidi olema parem kui seks ja korvpall parem kui jalgpall. Aiva, mis arvad, kuhu siin hierarhias golf asetuks? No ma ei tea, golf on minu isiklikus plaanis on ta nagu seal kolmandal kohal, et korvpall on ikka parem kui jalgpall. Golf asetub sinna, et kui on ilus ilm ja hea seltskond, siis on maailma parim mänge. No golf on... No, ma ütleks niimoodi, et orgasm vaheldub piinaga, et see on kuskil selline sümbioos. Kui tihti siis vahukommidega mängimist harjutad? No põhiline on ikka alati see hooaja eelne ettevalmistus. Et see mingi hetk pidi hakkama tulemust tooma ja täna oli siis see päev. Ma tegelikult märkasin, et sa siin just enne lööki nagu lunisid ühe nagu vahukommi maitsmiseks ka, et see andis vist ka mingi eelise. Mentaalselt oli, ma arvan, see just see viimane, mis selle tulemuse viimistles tõesti. Aitäh, see oli suure parem. See on aasta parim, mis ma olen saanud. Vahukommidega. Kuidas vahukommidega chipamine on osalejatel läinud? Väga hästi. Kõik on vahukommile pihta saanud vähemalt. Ja üks mängija on isegi sisse saanud korvi. Meil on siin ka selline soovilugude koht, et kuidas muusikamaitse golfisõpradel on? Muusikamaitse oli üsna ettearvatav. Väga palju on olnud korduvaid soovilugusid ja pidu on mitmel korral käima tõmmatud. Olen ise ka laulusalat suust välja saanud, nii et jalg tatsub väga lõbus.
kõik teame, et jalgpall on parem kui seks ja korvpall on parem kui jalgpall. Et mis sa arvad, kuhu asetub selles hierarhias golf? Golf on ikkagi nagu üle mõlema. Selles mõttes, et see on ikka nagu, vajab ikka rohkem tähelepanu kui kossu jalka puhul, nii et peaksid ise tulema ka proovima. Esimene rada läbitud, et kuidas see vorm tundub? Vorm tundub heitlik, et ei olnud valmis selliseks alguseks, et null punkti, aga läheme siit edasi. Nii et. Nagu Eesti sportlane ikka, et siit on hea edasi minna. Kuidas tänane võistluspäev läinud on? No nagu golfis ikka, et üles jalla kogu aeg. Spordi asekantsele käest tuleks küsida, et kui eelis arendatud golf Eestis on? Golf on selles mõttes väga hea spordiala, et on täiesti sõltumatu. Et me tegelikult näeme ju seda, et need taristu haldajad on tublid ettevõtjad ja see asi toimib värvilistel alustel. Ja liiduga on meil väga hea koostöö, et selles mõttes noortekoondised, kes siin järjest paremini töötavad, et neile ikka tuge anname. Kui korralik ettevalmistus siis võistluseks tehtud on? Ikka väga korralik. Eile sai kõvasti trenni tehtud ja üle eile sai rentsis käidud. Tõsiselt võtame ikkagi. Kuidas üldse golfi iseloomustaksid? Et mis mäng see on? No mina mängin nii, et ma lähen ikkagi rohkem õnne peale välja. Kuidas päev möödunud on? No golfis on ju tähtsad asjad. Et see, kes korraldab võistluse ja flight ja ilm. Ja täna on ju 5+. Ja kuidas endal ikkagi mäng on läinud, et palju metsas on tulnud käia? No metsa ei ole läinud, aga lööke on metsa läinud. Kuidas siis tänane päev siin golfirajal läinud on? No nii kui golf ikka, tõusude ja mõõnadega, aga noh, ega see tulemus kõige tähtsam ei ole. Hea seltskond, hea flight, tunne mängust rõõmu, vihm õnneks ei saja, väga, väga super ja korraldus, süüa antaks hästi ja juua ja nii, et ei, keegi ei tohiks kurta. Mis meloodiat golf kõige rohkem meenutab? No võt, sõltub mängust. Mõnikord mingit väga jubedat ja kurja meloodiat, näiteks mingit Tiia Siire, mis on surma tunnus meloodia, aga mõnikord midagi väga ilusat. Ja kui ma võin lisada, et täna on täpselt vahepeal. Aga kuidas tänaseks võistluseks siis valmistumine üldse käis, et vorm on väga hea? Ma olen nii kaua golfi mänginud, et sõltumata sellest, kui palju hästi on valmistatud võistuseks vormid ja kunagi, et kui eile oli hea, siis täna võib alb olla ja vastapidi. Päris hästi on täna läinud, et on saanud päris palju kordi lüüa. Jah, nagu näha on, et siis ma siin ei jõua isegi püsti enam intekat anda. Täna on kõvasti samme saanud tehtud, et ma olen raja käinud siksakki läbi, et kindlasti pooledest kordselt on samme tulnud. Ja noh, lööke on ka ikka tulnud. Taod pöördisid vasakult ja paremalt, aga ikka kuidagi oled seal nimekirja lõpupoole, et neid 10 löögi radasid on kenasti. Et ma arvan, et siit on ainult saab tõusta. Metsas on täna nagu palju saadud käia, et soovitad siia ikkagi matkama tulla. No ma olen ise maa poisse, sellepärast mulle meeldib kui metsas rohkem mängida, et ma siin fairway ei ole väga minu teema. Mulle meeldib metsas rohkem mängida. Me kõik teame, et jalgpall on parem kui seks ja korvpall on parem kui jalgpall. Kuhu asetub golf? Täiesti mõtetu.